Nikon Z50'nin videosunu hazırlarken bu çay doldurma sahnesiyle başlamıştım ve benim videolarımı seyrederken çayınızı kahvenizi alın öyle seyredin demiştim. Burada bir değişiklik olmadı. Aynı girişi yapıyorum ama Nikon Z50 ile Nikon Z52 arasında epey bir değişim olmuş. İlk Nikon Z50 giriş seviye bir kamera olmasına rağmen aynasız kameralar olan ön yargılarımı kırmıştı. Ardından gelen Z6-2 ile buluşmamı ve son olarak Z9'a kadar uzanan serüvene en ön sıralardan ulaşmamı sağlamıştı. Şimdi Z50 ikinci versiyon ile karşımızda. Karşımızda derken benim gerçekten karşımda şu an. Kendi videosunun giriş kısmını onunla çekmek istedim. Şu an 16-50 kit lensle bu kaydı alıyorum. Bu videoda Z52 ile edindiğim kişisel deneyimlerimi paylaşırken yer yerde bir önceki versiyonla kıyaslamalarına değineceğim. En sonda yorumlarım ve çekimlerimin değerlendirmesi olacak. Adım adım menü başlıklarını açıkladığım başka videolarım da olacak. Onlara da kanalımdan ulaşabileceksiniz. Kızım için küçük, onu fotoğrafa heveslendirecek, sürekli yanında taşıyabileceği, detaylarla onu yormayacak ama güncel teknolojiyi de içeren, artık oturmuş bazı yardımcı araçları ıskalamayan bir kamera arayışındaydım. Belki sizin de emsal beklentileriniz, ihtiyaçlarınız vardır. Öyleyse hadi gelin başlayalım. İlk iş olarak gövde yapısı, düğme yerleşimi gibi konulara bakalım. Ama müsaadenizle şimdi kameraları değişip başlangıcı Z52'nin arka tarafıyla yapmak istiyorum. İlk Z52'nin arka ekranı açılıp gövdeden ayrılabilir hem de aşağıya doğru açılır yapıdaydı. Böylece kendimize yaptığımız çekimlerde çekimi takip etme şansımız oluyordu. Ancak bir problem vardı. Eğer kamera tripodda ise ekran tripod ayağı ile kapatılabiliyordu. Sanırım beni takip edenler niye ekrandan başladığımı tahmin etmiştir. Evet, Z52 benim hep dillendirdiğim P1000 tarzı açılabilir, kapanabilir, çeşitli açılarla döndürülebilir ekran yapısıyla geliyor. Bu yapı Z6-3'te de karşımıza çıkmıştı. Ardından son çıkan Z5-2'de de kullanıldı. Darısı Z9-2'nin başına diyelim. Ama buna bir artı daha yapılması lazım. Ekran alt tarafından da kaldırılabilmelidir. Hadi Nikon duy bizi. 20.9 megapiksel fotoğraf kaydı yapabilen DX yapıda yani crop sensöre sahip kameramızın ekranını ileri bakacak şekilde çevirdiğimizde bu şekilde yani otoportre moduna geçiş yapmış oluyoruz ve görüntü aynalanıyor. Fotoğraf çekim modundaysanız ekranın üst kısmında deklanşör gecikmesi ve pozlama telafisi ayarlayabileceğiniz iki simge beliriyor. Video modundaysanız bunların yanına bir de ürün inceleme modu simgesi geliyor. Bu mod ürün tanıtımı yapılan durumlarda kolaylık sağlıyor. Ürünü kameraya doğru yakınlaştırıp gösterdiğiniz durumlarda odaklamayı ürüne kaydırıyor, gözünüze odaklamaya uğraşmıyor. Arka taraf düğmeler tarafından oldukça zenginleştirilmiş. İlk Z50'ye baktığımızda onun oldukça sade kaldığı hemen göze çarpıyor. Artık Z52'de üst seviye kameraların düğme yapısıyla emsal bir görünüm ve yerleşim var. Sol üst köşeye deklanşör modu düğmesi yerleştirilmişken yanına silme tuşu eklenmiş. Oynatma tuşu ise sağ altta bulunuyor. Bu haliyle Z9'u anımsatıyor bana. Deklanşör modu tuşuna bastığımızda tek kare, sürekli yavaş, sürekli hızlı genişletilmiş, otomatik zamanlayıcı ile 15 ve 30 kare çekim modlarından seçim yapabileceğimiz ekran açılıyor. Burada sürekli yavaş modu 1 ile 5 kare arasında tercihinize göre ayarlanabiliyor. Sürekli hızlı da ise normal moddan 5.6, sessiz modda 9.7 kare çekim yapabiliyorsunuz. Sürekli hızlı genişletilmiş modda ise normal modda 11, sessiz modda 15 kareye kadar çekim yapabiliyorsunuz. Normal diye bahsettiğimde mekanik perde, sessiz modda elektronik perde kullanılıyor. Bu mekanik ya da elektronik perdeyi siz kendiniz belirleyebileceğiniz gibi otomatik olarak ayarlayıp seçimi kameraya da bırakabilirsiniz. Elektronik perdede kullanılabilecek en yüksek deklanşör hızı 1/2000 olarak ayarlanabiliyor. C15 ve C30 diye geçen modlarda sadece JPEG kaydı yapılabiliyor. Ancak burada önemli bir detay var. Üst seviye abilerinde olduğu gibi ön kayıt ya da İngilizce karşılığı ile Pre-Release Capture modu da kullanılabiliyor ki
bu kamera için güzel bir kazanım olmuş. Pre-Release Capture modunun ne olduğunu sizlere bu videomda anlatmıştım. Bakmanızı tavsiye ederim. Otomatik zamanlayıcı ya da sürekli yavaş modunu seçtikten sonra alt seçenekleri ayarlamak için kameranın ön tarafında bulunan kadranı kullanabilirsiniz. Otomatik zamanlayıcı sadece fotoğraf için değil, video için de kullanabilirsiniz. Display ve zoom tuşları da fiziksel olarak sağ elimizin altında artık. Benim info düğmesi dediğim ay menüsü de alışageldiğimiz yerinde. Buradan fotoğraf çekim modu ile video çekim modu ve oynatma modu için sık kullandığınız ayarlara hızlı erişim sağlayabiliyorsunuz. Çekimlerim sırasında bana zaman kazandıran sıkça kullandığım bir düğme ya da menü bu. Özel ayarlar menüsü altından bu menüyü kendi ihtiyaçlarınız doğrultusunda kişiselleştirebilirsiniz. 1.040.000 noktalı TFT LCD ekran dokunmatik işlevlere imkan tanıyor. Bunlar arasında menülerde dolaşma, bilgi girişi, çekim anında isterseniz odaklama yaptırabilme, isterseniz odaklama yaptırıp ardından çekim yaptırabilme gibi seçenekler var. Ekranda sunulan bilgilerin ve yerleşim tarzının yine üst seviye kameralarla aynı düzeyde olması da hoşuma giden bir özelliği oldu. Yani ilk intiba olarak temel noktalara baktığımda bu giriş seviye kameradır, her özelliği de koymayalım düşüncesine gidilmemiş izlenimini aldım. Kamerayı ilk açtığınızda ya da uzun süre boyunca pil kamera dışında kaldığında ekranınızda bir saat simgesinin yanıp söndüğünü görebilirsiniz. Bu kamera saatinin sıfırlandığını gösterir. Kameranızın saatini ayarladıktan sonra kaybolacaktır. Bu bilgiyi tutan ayrı bir pil var kameranın içinde ve kamera pilinden besleniyor. Oynatma düğmesine bastıktan sonra ekranda parmağınızı kullanarak fotoğraflar üzerinde zoom yapabilir. Yine parmağınızı kullanarak fotoğraflar arasında gezinme yapabilirsiniz. Çekim ekranındayken de vurgulanan özelliklere tıklarsanız ISO gibi, diyafram gibi özelliklerin ayarlamalarını yapabilirsiniz. Bunlar güzel kısa yollar. Çekim ekranının üst tarafında seçili konu izleme seçenekleri de görüntülenebiliyor. Burada hemen bir detaydan bahsedeyim. Bu kamerada kuşlara özel konu izleme modu var. Ne ilginçtir ki Z6-3'te sadece hayvanlar seçeneği olarak karşımıza çıkmıştı. Arazide yaptığım çekimlerde tabii ki kuşlara da özel bir zaman ayırdım. Giriş seviye bir kamera için gayet iyiydi başarısı. Bir dişi çütrenin yerde otlarla haşır neşir olurken hızlı hareketleri sırasında kuşun gözünü algılayıp takip edebildi. Her harekette kusursuz değildi ama çok yakın mesafedeki kuşun ani hareketlerinde bu kadar sapma benim kabulüm. Kuşlar dışında insanlar, hayvanlar, uçaklar ve araçlar seçenekleri de var. Özellikle bir konu üzerine çalışmıyorsanız oto seçeneğini kullanabilirsiniz ancak özellikle insanlar, hayvanlar ya da kuşlar üzerine çalışıyorsanız ilgili konu izleme seçeneği seçmeniz daha doğru yardım almanızı sağlayacaktır. Bu özelliği tamamen kapatabilirsiniz de ama benim işime yarayan önemli bir araç. Belki ilk kez bir Nikon kamerayla tanışacaklar olabilir diye burada odaklanma modundan da bahsedeyim kısaca. Bunların detaylarına menü anlatım videomda değineceğim ama ön bilgi olsun. Nikon'da AFS, AFC ve manuel olmak üzere 3 tip odaklanma modu seçilebilir. AFS sabit objelerde kullanılır. Deklanşöre yarım basıldığında odaklama yapılır ve o haliyle kilitlenir. Deklanşör bırakılana kadar da değişmez. AFC, hareketli nesnelerin çekiminde kullanılır. Deklanşöre yarım basılmasıyla birlikte sürekli olarak odaklama sağlanır. Çekim bitip parmak deklanşörden çekilene kadar da devam eder. Manuel modda ise otomatik odaklama yapılmaz. Lens üzerindeki netleme halkası ile odaklama kullanıcı tarafından ayarlanır. Bunları anlatma nedenim AFA modundan bahsedecek olmamdı. Bu mod AFS ile AFC arasında kameranın otomatik olarak seçim yapmasını sağlıyor. Yeni başlayan biriyseniz bu modu kullanarak başlayabilirsiniz. Size yetersiz geldiğini düşündüğünüz zaman çalıştığınız senaryoda doğru odaklama modunu kendiniz seçebilirsiniz. Ben daha çok kuşlara fotoğraf çektiğim için AFC modunu kullanıyorum mesela. Bir de AFF modu var. Ama bu sadece video kaydında kullanılabilir.
Kamera sürekli netleme arama modundadır. Ancak siz deklanşöre yarım bastığınız anda AFS moduna geçer ve netleme kilitlenir. Bıraktığınızda tekrar sürekli netleme arama moduna geri döner. Diğer üst seviye kameralarda olduğu gibi ekranı dikey moda geçirdiğimizde ekran bilgi menüsü de dikey moda geçiyor. Yine video çekerken ekranın kenarlarında beliren kırmızı kenarlıklar da yeni kazanımlar arasında. Batarya göstergesi eskiden olduğu gibi 3 kademeli bir grafikle gösteriliyor. Menü içinde diğer kameralarda olduğu gibi pil bilgisi üzerinden pil yüzdesi görüntülenemiyor maalesef. Bu nokta pil kapasitesi çok fazla olmayan bir kamera için handikap bence. Çünkü 3 kademe olarak bile gösterilse uzun soluklu bir çekim günü için yeterli olacak mı endişesi yaratabiliyor. Burada yapılacak en iyi şey bataryayı sürekli şarjlı kullanmak, bir yedek batarya bulundurmak ya da seyahatlerinizde telefonunuzu şarj etmek için bir powerbank kullanıyorsanız ara sıra ondan faydalanmak. Kılavuzda 15 Watt, 5 volt, 3 amper şeklinde ve üzeri powerbanklerle ya da adaptörlerle şarj edilebileceği ancak her kablo ve adaptörün ya da powerbank'in ilgili şarj işlemini garantilemediği belirtilmiş. Bu deneyimimden birazdan bahsedeceğim. Aynı şekilde bilgisayarlarınızda PD destekli USB portları varsa buradan da şarj işleminizi yapabilirsiniz. Tabii burada kablo, watt gibi değerleri iyice kontrol etmenizi öneririm. Batarya ise fark olarak 25 değil 25A kodu ile geliyor. ENEL25 1125 mAh kapasitedeyken yeni tip 1250 mAh değerinde. Bu yeni tip %10 civarında arttırılmış bir kapasitede olup ENEL25 tipi bataryalarınız varsa bunları kameramızda da kullanabiliyorsunuz. Ki ben bu çekimlerimde 25 değil 25A değil bir eski olan 25 tipi bataryayı kullandım. Çekim adet sayısı için birkaç yere baktığımda Z50'nin tek dolumla 320, Z52'nin ise 250 adet çekime izin verdiği bilgisine rastladım. Bu rakamlar genelde düşük oluyor. Ben kendi yaptığım çekimlerde ise şu değerlere ulaştım. Test çekimlerinde menü ayarlamaları, çekim değerleriyle oynamalar, çeşitli denemeler derken birinci şarjda 312 adet RAW fotoğraf ile 1 dakika 19 saniyelik 4K 30 ve 60 FPS videolar çektim. Pili yeniden doldurmadan bitmemişti. 1/3 ile 2/3 arasında şarj göstergesi gidip geliyordu. Onu 1/3 olarak kabul edebiliriz. İkinci kez şarj edip çekime başladıktan sonra toplam boyutu 19.8 GB olan 321 adet RAW fotoğraf ve 10,5 dakikalık 4K 30 ve 60 FPS videolar ve bir adet de 10 saniye uzunluğunda timelapse video kaydettim. Bu gördüğünüz son kareyi çektikten sonra da kamera kapandı. 25A değil eski 25 tip bataryayı kullandığımı söylemiştim az önce. Yani şöyle kabaca bir hesap yaparsak 25A batarya kullanılırsa ve sadece fotoğraf çekilirse 500'ün üzerinde bir değere çıkılacağını düşünüyorum. Çünkü özellikle 4K kayıtlar fazla güç harcıyor. Ben zaten birazdan izleyeceğiniz video kısmını çekerken kısa bir süre sonra şarj bitmek üzere işareti yanıp sönmeye başladı. Batarya yanında bulunan gösterge hafıza kartımızdaki boşluğa mevcut çekim tarzıyla kaç adet fotoğraf çekebileceğimizi gösteriyor. Deklanşöre yarım bastığınızda o ifade solunda küçük R harfi olan bir şekilde değişecek. Bu da seri çekime devam edebileceğiniz miktarı gösterir. Yüksek hızda yazma özelliğine sahip bir hafıza kartınız yoksa siz seri çekime devam ettikçe bu sayı giderek düşecektir. Ancak kameranın buffer'ının yeterince kuvvetli olduğunu da söylemeliyim. Önden baktığımızda yardımcı aydınlatma ışığı Z serisi yazısı dışında bir fark göremiyoruz. Ki takip edenler bilecektir, ciddi bir kazanım getirmiyorsa düğmelerin her yeni nesilde oradan oraya taşınmasını doğru bulmuyorum. Ön tarafta 2 adet fonksiyon tuşumuz var. Bu tuşlara kendi kullanımınıza göre kısa yollar atayabiliyorsunuz. Detaylarını menü açıklamaları videomda bulacaksınız. Menü demişken ufak da olsa olumlu bir gelişmeden daha bahsedeyim. Nikon kameralarda hep dile getirdiğim bir eksiklik vardı.
Bazı özellikleri değiştirmek istediğimizde pasif ve seçilemez olduklarını görürdük. Üzerlerine tıkladığımızda bu özellik geçerli ayarlarda kullanılamaz şeklinde bir mesaj görüntülenirdi. Ancak neyi değiştirmemiz gerektiği bildirilmezdi. Tamamında olmasa da bazı ayarlarda artık hangi seçeneklere bakmamız gerektiği de belirtiliyor. Umarım bu sorunu hepten çözerler. Kameranın ölçüleri bir önceki nesle göre az da olsa büyümüş. Özellikle derinlik açısından bariz bir fark var. Ama tabii ki kameranın o kendine has kimliği sabit kalmış. Üstten baktığımızda genel yapı ve mantık korunmuş. Sadece bu Picture Control düğmesi eklenmiş. Bu düğmeye basarak çekim anında farklı görünümler elde edebiliyorsunuz. Kameraya içinde hazırda gelen klasik efektlerin dışında bulut altyapısını kullanarak farklı presetlerde yani tariflerde ekleyebiliyorsunuz. Bunun nasıl yapıldığını Z52 için hazırladığım gördüğünüz bu videoda adım adım anlattım. Oradan inceleyebilirsiniz. Bu da açılabilir flaşımız. Bu flash giriş seviye kameralar dışında artık karşımıza çıkmıyor. Aslında bazen belge niteliğinde kayıtlar aldığımda işime yarıyordu. İleri seviye flashların yerini tutmaz elbette ama ben hep sevmişimdir bu açılabilir flashları. Üst kadrana baktığımızda program, enstantane öncelikli, diyafram öncelikli, manuel modların yanında özel ayarları kaydedip hızlı erişim sağlayabildiğimiz U1, U2, U3 ile bazı ön ayarlı seçeneklerin bulunduğu scene yani sahne modu seçilebiliyor. Hoparlör de sağ taraftan sol tarafa alınmış. Mikrofon stereo olarak vizör yapısının her iki tarafında bulunuyor. Vizör demişken Z6-3'ün vizörünü gördükten sonra başka vizörü beğenemez oldum ama keskinlik ve detay açısından gayet yeterli. Eskisiyle aynı çözünürlükte ama ona göre daha parlak. 2.3 milyon piksellik OLED bir elektronik vizörü bulunuyor kameranın. Ancak seri çekimlerde vizörde hareket akışı çok tatmin edici değil. Hızlı hareket eden kuşları takipte biraz zorlandığımı söylemeliyim. Bu da Z9'un akıcı ve kararmasız vizörü ile tabii ki yıllarca DSLR kamera kullanmanın bir sonucu olabilir. Ayrıca kullanmış olduğum 600 mm f4 lensin bu kamerada 900 mm eşlerde görüntü oluşturduğunu düşünürsek hızlı kuşları takibin zor olması biraz da kaçınılmaz. 300-400 mm gibi odak uzaklığına sahip lenslerde takip daha kolay olacaktır ama dediğim gibi çok akıcı bir durum yok. Bir tavsiye olarak çekim sonrası oynatım seçeneğini sadece ekran olarak değiştirirseniz çekimi bitirdiğiniz anda son fotoğraf vizörde görüntülenmeyecektir. Bazen ufak aralıklarla yaptığım seri çekimlerde karmaşaya yol açıyordu bu. Neyse ki kamerada böyle bir detay ayar var. Bunun yanında çekim sonrası fotoğrafların hiç gösterilmemesini de seçebiliyorsunuz. Bu düğmeye basarak vizör ve ekran arasında görüntünün nasıl paylaşacağını ayarlayabiliyorsunuz. Sadece vizör, sadece ekran ya da vizör öncelikli gibi. Hızlı erişim için bu düğmeye basıldığında hangi modlar arasında değişim yapılabileceğini de menüsünden ayarlayabiliyorsunuz. Kamera, ekran ve vizör arasındaki geçiş bu yakınlık ve göz sensörü ile yapılıyor. Bazı durumlarda ekrana görüntü gelmezse bu sensörün elinizle askı kayışı ile kapanmadığından emin olun. Ardından bu seçim düğmesine yanlış basmış olma ihtimaline karşı o düğmeyi kullanarak istediğiniz ayarlarda olduğundan emin olun. Vizörde bir değişiklik de vizör lastiğinde olmuş. Elime sert yapıda gelince biraz sağa sola çevirdim, yakından bakındım. O sırada alt tarafından bu iki vida ile sabitlenmiş olduğunu gördüm. Yani eskisi gibi yukarı kaydırarak bunu çıkartamıyoruz. Bu yapıyı pek sevmediğimi daha önceden belirtmiştim. D600 kameramda birkaç tane kaybetmiştim diye hatırlıyorum. Lastik oradan kolayca çıkabiliyordu. Şimdi çıkmadığı için de kolayca yıpranmasın diye düşünülerek belki biraz sert bir yapıda tutulmuş. Sol tarafta HDMI, USB-C girişleriyle mikrofon, kulaklık ve uzaktan kumanda için giriş çıkışları görüyoruz. Z50'de sadece mikrofon girişi vardı. HDMI olarak da en küçük boyut olan HDMI-D yani micro HDMI kullanılmış.
USB kameramızı şarj etmemize imkan tanırken bilgisayara yapacağınız bağlantı ile kartınızdaki fotoğrafları aktarabilirsiniz. Ayrıca USB bağlantı şeklini değiştirerek canlı yayında bile kullanabilirsiniz kameranızı. Az önce her kablo ve adaptör ya da powerbank ile şarjın garantilenmediğini söylemiştim. Z52 ile yaptığım arazide şarjım bitince powerbank'ten şarj etmeyi denedim ancak olmadı. Farklı kablo ile de olmadı. Bu sefer arabanın çakmak girişinde kullandığım şarj aletini denedim. Onunla da şarj işlemi başlamadı. 140 wattlık şarj cihazımla sorunsuz şarj olurken telefonlarım için kullandığım eski 15 wattlık adaptörle ayrıca bilgisayarımın PD destekli USB çıkışından da şarj işlemini yapabildim. Yani henüz bir yedek batarya edinmediyseniz ya da edinmeyecekseniz mevcut powerbank ya da kablolarınızın ürünü şarj edip etmediğine önceden göz atmanızı tavsiye ederim. Kamerada Wi-Fi ve Bluetooth 5.0 bulunuyor. Bu protokoller ile akıllı telefonunuzdaki SnapBridge yazılımına bağlanabilir, kameranızın güncellemelerini takip edip fotoğraf ve videolarınızı telefonunuza aktarabilir, hatta uzaktan kumanda gibi kullanıp fotoğraf çekip video kaydı başlatıp durdurabilirsiniz. SnapBridge yazılımı ile ilgili daha önceden hazırlamış olduğum bu videoya bakabilirsiniz. Kameranın sağ tarafında herhangi bir şey yok. Batarya ve hafıza kartını kameranın alt tarafından yerleştiriyoruz. Yeri gelmişken kameramızda aynı önceki nesilde olduğu gibi yine tek SD kart kullanılabiliyor. Maksimum kapasite olarak bir bilgiye ulaşamadım. Ben 128 GB'lık V30 destekli SD kartımı kullandım. Bu 128 GB'lık kartla yaklaşık 6800 adet RAW fotoğraf çekilebileceği ekranda gösterildi. Şimdi biraz fotoğraf detaylarına bakalım. 20.9 megapiksel fotoğraflar kaydedildiğini belirtmiştim. Çekimlerinizi RAW ya da JPEG ya da ikisi birlikte şekilde yapabilirsiniz. Bunların yanında HEIF seçeneği de var. Çekilen fotoğraflardan RAW fotoğrafın boyutu ortalama 15 MB iken JPEG fotoğrafın boyutunu ortalama 7,5 MB olarak gördüm. Bunlar tabii ki içeriğe göre değişecektir. Otomatik alan modunda 231 netleme noktası kullanan kamerada algılama aralığı -9 ile 19 arasında belirtilmiş ki bu çok iyi bir aralık. Eksi olan taraf ne kadar düşükse karanlık ortamlarda o kadar iyi AF yapılacağı anlamına gelir. ISO hassasiyeti 100 ile 51200 arasında doğal olarak seçilebiliyor. ISO tuşuna bastıktan sonra ön kadranı kullanarak ISO'nun otomatik olarak belirlenmesini de sağlayabilirsiniz ki bu benim kullandığım metottur. Çünkü çekim için diyafram ve enstantaneyi kendim belirlediğim manueli tercih ediyorum. Sensör olarak eskiye göre bir değişim olmasa da sonuçlarda bir olumsuzluk görmedim. Kararında yani 21 megapikselde bırakılan çözünürlükle ilgili olabilir. ISO 2000-2200'lerde çektiğim bu kareler bence gayet yeterli. Tabii ki bir Z6-3'ün performansını beklemiyoruz. Fotoğraflarınıza daha sonradan yardımcı olması için sesli nota kaydedebilirsiniz. İlgili fotoğraf ile aynı dosya ismine sahip WAV formatında 60 saniyeye kadar bir not kaydedebiliyorsunuz. Dilerseniz daha sonra oynatma modunda bu notları dinleyebilirsiniz de. Bazı durumlarda kartın ya da kameranın kendisinin ısınması sonucu ekranda bir ısınma uyarısı alabilirsiniz. Bu pek yaşadığım bir durum olmasa da beklemeyi, kartın ve kameranın birazcık soluklanmasını tercih ederim. Size de öyle tavsiye ederim. Fotoğraf demişken AF alanı modlarından da çok kısa bahsedeyim. Kameranın tüm AF alanlarını kullanabildiği modun dışında belli alanda netleme aramasını sağlayabiliyorsunuz. Wide S, Wide Large seçeneklerinin yanında Z9 ile tanıştığımız ve sonrasında gelen kameralarda da standart olarak sunulan ve bu kamerada da esirgenmemiş olan özelleştirilebilir AF alanlarını seçebiliyoruz. AF alanlarını vizörde istediğimiz yere taşıyıp istediğimiz nesneye odaklanmayı daha rahat hale getirebiliyoruz. Bu konu izleme yöntemleri kullanıyorsanız istemediğiniz nesnelere odaklanma ihtimalini azaltacaktır. Özelleştirilebilir AF alanlarının detayına bu videodan ulaşabilirsiniz.
Bunların yanında DSLR kameralardan alışık olduğumuz tek nokta ve dinamik netleme noktası seçenekleri de mevcut elbette. Çekim yapacağınız konuya göre uygun olanını seçmeniz daha başarılı sonuçlar elde etmenizi sağlayacaktır. AF alanı modu önemli bir konu. Kamerada gövde içi görüntü sabitleme sistemi yok. Yani eğer kullandığınız lenste VR fonksiyonu yoksa sadece elektronik VR'yi kullanabilirsiniz. Lensinizde VR fonksiyonu varsa Ay menüsüne kısa yolunu ekleyerek titreşim engellemeyi buradan açıp kapatabilir, normal ve sport modu arasında geçiş yapabilirsiniz. Normal ve sport modun ne olduğunu, hangi durumlarda kullanılması gerektiğini bu gördüğünüz videoda anlatmıştım. Ona mutlaka bakın derim. Testlerimde kullandığım 1650 kendi içinde VR barındırdığı için bana hiç zorluk çıkartmadı, gayet de güzel iş yaptı. Ancak 14-30, 20 mm lenslerde VR olmadığından fotoğraf hadi neyse de video çekerken epeyce titreşimli sonuçlar elde ettim. 70-200 2.8, 600 mm f4 lenslerimde dahili VR olduğundan sonuçlar gayet güzeldi. Kısaca 1650 lensten de bahsetmem gerekirse, DX sınıfında bir lens ve kit olarak kamerayla satın alınabiliyor. Dahili VR'si, gövde içi görüntü sabitleme özelliği olmayan Nikon Z52 için büyük bir avantaj. Lens geri çekilebilir yapıda. Kullanmadığınız zamanlarda bu zoom halkasını iyice sola çevirerek en küçük boyutuna getirebiliyorsunuz. Diyaframı 3.5 ile 6.3 arasında değişiyor. Fiyat performans olarak fena bir ürün değil ama tabii ki üst seviye lensleri takınca aradaki fark görünebiliyor. Girişte de dediğim gibi kızıma bu kamerayı alırsam 1650 lens ile alırım diye düşünüyorum. Yeni başlayacağı için bu yolculukta gözünü eğitebilmesi, ihtiyaçlarını belirleyebilmesi, eğileceği konuyu belirleyene ve o konudaki ihtiyaçlarını bu lensten karşılayamayacak duruma gelene kadar iyi bir seçim olacaktır. Bir denemede fotoğrafların RAW ve JPEG kayıtları arasındaki farkı görmek için yaptım. Karta aynı anda hem RAW hem de JPEG kayıt yaptırdım. Renk, pozlama, beyaz dengesi gibi konularda gözle görülebilir farka rastlamadım. Ancak JPEG kayıtların RAW'a göre biraz daha keskin olduğunu fark ettim. RAW çekmeyen, sadece JPEG çekenler için bu güzel bir haber. RAW kayıtlarınızı düzenlerken de bir parça keskinlik vermek isteyebilirsiniz. Onlardan da birkaç tanesini inceleyelim şimdi. Fotoğrafla ilgili bir diğer konu da elektronik perdede meydana gelen rolling shutter etkisi. Bu etkiyle kamera bazı durumlarda garip sonuçlar üretebiliyor. Bunları hareketin yüksek olduğu durumlarda daha çok gözlemledim. Örneğin bu çütrenin tünekten kalkış anında kaydedilen bir fotoğrafı. Aslında biraz sanatsal havada katmış sanki. Yine benzer şekilde bu karede kuştan bağımsız halde kalmış kanat parçasını görüyoruz. Bu durumu yaşamamak için mekanik perdeyi kullanabilirsiniz. Şimdi artık çektiğim bazı kareleri NX Studio'da RAW halleriyle inceleyebiliriz. Bu kısımda sağ tarafta EXIF bilgileri açık olacak. Fotoğrafları izlerken oradan detaylarına bakmayı ihmal etmeyin. Bazı önemli noktaları vurgulamak için mouse'umu ilgili noktada sallayacağım.
Şimdi de video detaylarına bakalım. Kamerada H264 8 bit, H265 8 bit ve H265 10 bit video kayıt seçenekleri bulunuyor. H265 10 bit seçerseniz alt seçenek olarak SDR, N-Log ve HLG karşımıza çıkıyor. Bunlardan ihtiyacınıza göre seçim yapabiliyorsunuz. Normal çekimleriniz için SDR'yi kullanabilirsiniz. Daha sonra bilgisayar başında yoğun düzenleme işlemleri yapıyorsanız N-Log sizin için daha iyi bir seçim olacaktır. Çözünürlüğe gelirsek geniş bir aralıkta çekim yapabiliyoruz. Full HD yani 1920'ye 1080 çözünürlükte 120 kareye kadar kayıt alabilirken 4K'da 30 FPS olarak kayıt alabiliyoruz. 4K'da ayrıca 60 FPS seçeneği de var. Ancak burada 1.5x'lik bir çarpanda uygulanıyor. Ayrıca Full HD seçeneğinin altında 4 kez ya da 5 kez yavaşlatılmış slow motion videolarda kaydedebiliyorsunuz. Ancak bunları kaydederken titreşim azaltma ve elektronik VR fonksiyonları çalışmıyor. Videolarınızı program öncelikli, enstantane öncelikli, diyafram öncelikli ve manuel modlarda kullanabiliyorsunuz. Bunun yanında scene yani sahne modlarını da kullanabiliyorsunuz. Buraya az önce bahsettiğim, fotoğraf bölümünde bahsettiğim buluttan indirilebilir presetleri de uygulayabiliyorsunuz. Videonuzu çekerken uygulayabiliyorsunuz. Oluşturacağınız videoların maksimum 125 dakika olacağı belirtilmiş. Ancak zaten tek pille özellikle 4K çekimlerde bu süreye ulaşmanız mümkün değil. 1 saat civarında belki bir kayıt alabilirsiniz. Ama harici bir pille destekleme durumunuz olursa oluşacak videolar 125 dakika uzunluğunda oluyor. Kameranın sol tarafındaki mikrofon girişini kullanarak harici mikrofonlarda bağlayabilirsiniz. Tıpkı şu an benim yaptığım gibi. Şu an Mic 2 kablosuz mikrofonumla sesi videoya, kameraya aktarıyorum. Kamerada video ile ilgili bir özellikten daha da bahsedeyim. Kamerada yüksek çözünürlüklü zoom özelliği de var. Yalnız Z9 ya da Z6 3'teki gördüğümüz şekilden farklı olarak 4K modunda değil, Full HD çözünürlükte çalışıyor bu özellik. Bu özelliğin detaylarını farklı bir videoda sizlerle paylaşmıştım. O videoyu izleyerek detaylarına ulaşabilirsiniz. 4K 60 FPS olarak kaydedilen videolarda bitrate yaklaşık 350 megabit per second iken videonun 1 saniyesi yaklaşık 40-45 MB arasında yer tutuyor. 4K 30 FPS'de ise bitrate yaklaşık 190 megabit per second olurken videoların 1 saniyesi 24 MB civarında yer tutuyor. Güncelleme, motion blend, video kesme, rötuş menüsü, HDR, timelapse, netleme kaydırmalı çekim, yüksek frekanslı titreşim azaltma, yüksek çözünürlüklü zoom gibi detaylar için kanalımda bulunan videolarımı izleyebilirsiniz. Bu arada HDR'den bahsetmişken yaptığım 1-2 denemede sanki eskiye göre daha başarılı sonuçlar ürettiğini de gördüm. Bunlardan da birkaç tanesini sizlerle paylaşayım. Bu gördüğünüz ışık kayıt esnasında kırmızı yanarak kayıtta olduğumuzu bize bildiriyor. Çekim yaparken yanıp sönmeye başladığını söylemiştim. O da pilin bitmek üzere olduğunu gösteriyor. Bu uyarıyı sevdim. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim hem özete hem de yorumlarıma. Öncelikle eskiye göre gövde bir parça büyürken kameranın o kendine has havası bozulmamış. Elde daha iyi bir oturuşa imkan tanımış. Sadece fiziki manada değil, yetenek manasında da büyüme var. Hatta buradaki büyüme daha fazla diyebilirim. XPeed 7 işlemcinin gelmesiyle üst seviye kameralarda yer alan video içinde de bahsettiğim özellikler artık Z52'de de var. Yani böyle küçük bir kamerayı hedefleyen ama aklı üst modellerin özelliklerinde kalanlar yaşadı. Ekranın hareket yapısını sevdiğimi hep belirtiyorum zaten. Gövde konusunda bir kusur yok ancak
Pil kapağı hissi biraz ucuz kalmış gibi. Otomatik netleme başarısı hoşuma gitti. Konu izlemedeki görevleri ise çok güzel yerine getirdi. Kusursuz muydu? Hayır. Tabii ki arada kaçan netlemeler oldu. Bazısı da benden kaynaklıydı. Bu kısım kabul edilebilir seviyede. İçime sinmeyen bir durum olmadı. Kameranın bu kadar artısının yanında gövde içi netleme özelliğinin olmaması bir eksi olabilir. Burada iş kullanacağınız lensin VR'ye sahip olup olmamasına kalıyor. Ne çekeceğinize göre değişecek bir durum olmakla beraber ben bazı durumlarda yokluğunu hissettim. Tek kart yuvası olmasını bu kamerada bir eksi olarak görmüyorum. Buffer kapasitesi de çekim hızı da gayet yeterli. Hatta JPEG fotoğrafların keskinliğinin güzel olması, indirilebilir tarifler yani presetler özelliğiyle birleşince evde bilgisayara iş bırakmadan kayıtlar alınmasını, bunların Snapbridge üzerinden akıllı cihazlara aktarılıp paylaşılabilir hale gelmesine imkan tanıyor. Pil konusunda dediğim gibi sadece fotoğraf çekecekseniz 500 adet RAW foto ve belki üzerinde bir değere ulaşabilirsiniz. Neyi nasıl çektiğinize göre değişecek bir durum elbette. Ancak bir yedek pil ya da bu kamerayı şarj edebileceğimiz bir powerbank bulundurmak konusunda hatırlatmamı tekrarlamak isterim. İlk Z50'nin üzerine küçük oynamalar değil, büyük yenilikler getiren Z52'yi beğendiğimi söyleyebilirim. Umarım video sizin de işinize yarar bir video olmuştur. Anlatılanlar dışında sorularınız varsa yorumlar kısmından bana yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.